Çocuklarda geçmeyen öksürük nedenleri nelerdir? Sıklıkla gördüğümüz nedenlerin başında tedavi edilmemiş üst solunum yolu enfeksiyonları, bronşit ve zatüre gibi alt solunum yolu enfeksiyonları, polen, ev tozları, küf mantarları, hayvan tüyleri gibi alerjenlerle temas, mide reflüsü dediğimiz mide içeriğinin geriye doğru kaçması, çocukların oyun sırasında küçük cisimleri yanlışlıkla ağızlarına almaları ve solunum yollarına kaçırmalarını sayabiliriz. Çocuğunuzda geçmeyen öksürük şikayeti varsa çocuk doktoruna başvurmanız önemlidir. Doktorunuz ayrıntılı muayene ve tetkik ile size yardımcı olacaktır. Tedavi altta yatan nedene bağlı olarak değişecektir. Sağlıklı günler dilerim.